October 2025. Hey, molweni bethuna. Abasebahle. Molweni masiqale kuwe. Molweni ma'am. Molweni tata umsasazi. Kunjani namhlanje? Phila khona ninjani nina? Siphilile Nkosi kakhulu. Madukunike nje ithuba uzibulisele kubaphulaphuli. Usele uzichaza ngokupheleleyo ma'am. Usele ke usazisa ke nabanye ohamba kunye nabo. Enkosi tata umsasazi. Lo othethayo apha embukweni nguMiss Magade, uprincipal wasezwelibhangile SPS. Ndihamba noomiss apha ababini. Ndihamba noMiss Rondo, ndihamba noMiss Sidumo. Sihamba nabantwana base-foundation phase ukusuka ku-grade R uyotsho ku-grade 3. Sisuka kwisikolo sasezwelibhangile SPS esikucofa umvaba kubanzi ilali engxingweni. Okay, siyavuya ke into yoba ke nizofika apha kwisikhululo iVukani. Uhambo lwenu mem luqale njani? Khasincokolele nide nizofika eVukani, niqale phi naphi and ke sithini isizathu sohambo lwenu? Enkosi tata umsasazi. Uhambo lwethu luqala kwinto yokokuba xa sisisikolo siye siplane. Olu hambo lwethu beluplaniwe lisuka kwi-year plan ka-2025. Siplana ke ekupheleni konyaka, that is besiplane kulo nyaka opheleyo ukuba kulo nyaka sizawuhamba ne-foundation phase. Siqale eMeridam, khona idam elapha eKomane kuthiwa yiMeridam. Siqale kulo nangona siphantse salahleka nje. Saya eCasino, saya nasefishery eDeri khona indawo kuthiwa yiDeri apha, saya eDeri. And then ke ngoku siphoxekile xa besisithi sizawuya eGame Reserve. Kwacaca into yokokuba sekugcwele kakhulu, asizukwazi uaccommodatethwa. And then saza ke ngoku siyagqibelisa ke ngoku apha eVukani. Okay. Ndiyayazi uba nidla ngoba neenjongo ke xa nihamba nabantwana. Zintoni ninqwenela into yoba ke bazifunde apha kwiitriphu zenu? Zethu okokuqala mandiqale ngale ndawo esikuyo. Abantwana bethu nangona nje bengayimameli iradio kodwa bayeva ngeVukani, bakhe beve ngeVukani. So namhlanje siqonde into makhe sibathathe bakhe bazobona uba yintoni le elapha ereyidweni. Nam ngoxesha ndandisemncinci ndandicinga fanele uba iradio kukho abantu ngaphakathi, kanti ayingobantu ngaphakathi. So sifuna bayazi into yokokuba iradio le yinto enjani na, kwenziwa ntoni na ereyidweni. Sibonisiwe ke apha. Ndithe xa ndifika ke apha wathi usisibusi funeke bekufanele uba baqale aba-orientate abantwana qha wabona i-age yabo wafumanisa uba abancinci gqithi abazuyazi noba kwenziwa ntoni i-orientation. But ke wasi-orientate athini uba kuyaprodyuswa yonke loo nto leyo. So nam bendingayazi into yoba kukhe kuqale kuprodyuswe. So silapha ke ngoku funeke beyazile iradio, funeke basaya ke ngokweDeri, funeke belazile itshizi uba yenziwe kanjani, funeke bewazile amasi uba enziwe kanjani. Zonke ezaa dairy products funeke bezazile. Saya ke edameni. Edameni khange sivunyelwe ke into yokokuba amanzi apurifaywa njani, otherwise bekufanele uba sibonisiwe amanzi bapurifaywa kanjani. Kuthiwe bancinci gqithi for loo nto leyo. Enkosi tata umsasazi. Okay, alright. Enkosi kakhulu ke mem. Ndiyacinga uba uzandilungiselela nje abambalwa abanokwazi uthetha noba babulisile okanye basenzele izinto abaqhela uzenziswa eklasini. Zithini kanene ii-age zabo aba bantwana? Ku-age 5 years to 6 years. 5, Okay. 6, 7. 5, 6, 7 Okay. years. Bakhona balungisileyo bakwazi uthetha? Bakhe bave into yoba ereyidweni bayakwazi uthetha. I-experience abanothi ke xa bekhula athi mna ndathetha ereyidweni ndina-6, angayibhala nakwi-CV leyo into. Kwasikakhulu umphulaphula wena uhleli nathi. Sisabulisa ke abantwana abanohamba kwitrip yabo ke bahambe bathi ngqu naseVukani isikhululo ke bavuya ukufa ke. Kuthiwa ke sebenayo nento engangeyure bephaa beboniswa yonke into ngoku bazozithethela apha. Molo mntanam. Ewe tata umsasazi. Ndiyathemba uyaphila. Yaphila tata umsasazi, wena unjani? Philile Nkosi kakhulu mntanam. Khawuchazela abaphulaphuli ungubani igama lakho, ufunda ugrade bani? Igama lam ndinguLuniko, ifani yam ndinguMbhuti,
ibanga ndifunda ibanga 3. Ndineminyaka esibhozo. Isikolo sami iZweliphangile SPS. Okay. Ingqingweni location. Xa umdala mntanam ufuna ukuba yintoni? Ndifuna uba yiloya tata umsasazi. Yes man. Alright, Nkosi kakhulu. Iza kwenzeka loo nto. Khandinike omnye mem. Mhlakazi kutheni kanti unentloni nje. Okay. Wabeka lo ngumfana. Molo mntanam unjani? Molo tata, ndiyaphila tata umsasazi, wena unjani? Ndiphilile Nkosi mntanam. Khabulisa abaphulaphuli uchaze namagama akho. Molweni baphulaphuli, igama lam molweni baphulaphuli, igama lam ndinguKuhleke. Iminyaka yam isi7. Ibanga ndifuna ibanga 2. Ilali yam ingqingweni location. Okay. Xa umdala mntanam ufundela ukuba yintoni? Uba ngudokotela. Awu, ke Nkosi kakhulu yabona icofa imvaba iza kuba nogqirha neloya phaya. Uba ke khomnye singayivala mem. Ukhona omnye ufuna ukuthetha? Oh bethuni. Mhlekazi, kunjani? Ndiyaphila khonjani wena tata umsasazi? Siphilile. Khabulisa abaphulaphula useluzichaza amagama akho uba ufunda bani yonke loo nto. Molweni tata umsasazi, igama lam ndinguBubele, ifani yam ndinguDindala. Ndifunda ibanga 3. Ndihlala Okay. engqingweni location. Yes man. Mhlekazi ndikubona nangeqhiya. Ufake utayi umhle. Xa umdala ufuna ukuba yintoni? Ufundela ukuba yintoni wena? Ndifundela ukuba lijoni. Ke Mhlekazi siyabulela. Nkosi kakhulu mem. Masibulele ngokuthi ke ube nabantwana nabo ke baqeqesheke ngolu hlobo. Bazawukhula nayo ke la experience even naba bangathethanga. Bazawukwazi ukuthi bake banyathela ereyidweni. Mhlambi pha ke kwiminyaka ezayo kwalapho kwabo bantwana bakhona bazaba zii-producers apha evukani mem. Tata umsasazi injalo babonile ngokuba kwenziwa ntoni ereyidweni. Siyathemba noko iminqweno yabo iyawufezekiswa njengoba besitsho ke abanye uba bafuna uba ngoodokotela, abanye bafuna uba ngamajoni, njalo njalo. Okay ke mem. Qaba nje usiqhayisela ke ngee-achievements zesikolo and nonto yoba nilungise kangakanani na for iimviwo zokuphela konyaka. Enkosi tata umsasazi, mandiphinde ndibulise kubaphulaphuli bevukani FM nakubantwana bam aba endihamba nabo. Kulo nyaka siye njengoba siyazi mos ekuqaleni konyaka siye senze i-athletics, siye sabalekisa ke abantwana bethu. Sanaye ke umntana uye waphuma apha wakwaKhaleni, qha akekho ke ngokwezaa grades eziphezulu yena. Sazidlala ke nee-matches. Ngoku besisithi sakwenza ke ngoku ile nto ii-rewards. Enkosi tata umsasazi. Okay ke mama. Masibulele mem, masibulele nqununu ke yesikolo. Siyathemba noba ke uhambo lwenu usuka apha ubuyela emva ke luzaba luhle kakhulu. Intle ke into eniyenzileyo, abantwana bazawufika babalise ekhaya. Bakhona abantu bebenqwenela uba ubulisa kwalapha kuni mem, okanye nje ufuna ukubakhwaza nabazali babo ngasele ubachazela uba bahambe kakuhle abantwana bangabi naxhala. Enkosi tata umsasazi, molweni bazali basengqingweni. Silapha ngoku evukani, sihambe kakuhle kakhulu nabantwana, hayi khange basisokolise. Into nayo ke yile inayazi mos le age uba yile uba oyi-1 ukhe wafuna uya ngasese nomnye njalo njalo, kodwa ke sihambe kakuhle kakhulu nabo. Yindawo yethu yokugqibela le, usuka kwethu apha siyawuphinda siyobatyisa, sihambe ke ngoku sibuye sigoduke. Enkosi tata Nkosi kakhulu umsasazi. ke. Nihambe kakuhle mem, siyanikhulula, siyabulela ngexesha lenu. Enkosi tata umsasazi, siyabulela nathi kakhulu ngokunika isithuba loba sikhe sithethe nathi apha kwivukani. Alright, Nkosi kakhulu umphulaphuli. Abantwana ke besikolo ke iZweliphangile SPS saseCofimvaba no principal wabo. Siyabulela kakhulu.